Cuando estuvimos programando, pensando en qué queríamos transmitir en esta edición de Como Poética, decidimos que el tema iban a ser las pasiones. Y hablando de pasiones, alguien recordó que el carnaval despierta pasiones y que el carnaval tiene mucho de literatura y tiene mucho de poesía. Y que a lo mejor había que hacer un sitio al carnaval en un festival de poesía. Y sobre todo a una persona que entiende su responsabilidad con la creación y con los versos. Y esa persona es Juan Carlos Aragón. Muchas gracias. Todo un placer estar en este festival de tanto prestigio literario, como en calidad de no sé qué. Supongo que en calidad de qué. ¿De qué vienen? ¿A escuchar algo de carnaval? Los poetas son gente más seria, ¿eh? Bueno, yo nunca me he puesto nombre, el nombre me lo ponen ustedes, yo me dedico a escribir y punto. Y bueno, lo que sí creo que es un homenaje al carnaval, reservar un espacio en un festival poético como este para el carnaval, porque entiendo que el carnaval y la literatura merecen una velada íntima. Bueno, la literatura estaba antes, ¿no? El carnaval llegó después, pero comparte mucho con la literatura en general y con la poesía en particular. De hecho, una vez me llamó un colega de un pueblo de Cádiz, de Trebujena, que es concejal de Cultura, para que hiciera una charla ilustrada con temas míos y demás, a propósito de la semana cultural que tenían de la Feria del Libro, y que quería que estableciese algún vínculo entre literatura y carnaval, y lo vi clarísimo, ¿no? Lo vi clarísimo porque las tres, depende de cómo se agrupen, constantes de la literatura en general y de la poesía en particular,
que son el canto a la tierra, el canto al amor y el canto a la gente, ha estado presente siempre en los repertorios de carnaval, en los que ha habido una evidente y clara intención poética. ¿Alcanza el rango de poesía lo que se hace en carnaval? Pues bueno, eso es muy subjetivo, es muy relativo, muy elástico, cada cual tiene su propio criterio y cada cual decide si lo tiene o no lo tiene. Lo que sí está claro que tiene es una intención poética. Y esa intención poética es la que yo entiendo que, bueno, que hace que merezca esa tertulia, ¿no?, esa velada, el carnaval con la literatura. De hecho, en mi caso personal, mi afición antes que el carnaval fue la poesía, ¿no? Lo que ocurre es que a los poetas no nos hacen mucho caso, ¿no? Entonces encontré en el carnaval un vehículo muy a la mano, ¿no?, muy ideal, ¿no?, para volcar todas mis inquietudes estéticas, tanto musicales como literarias, dentro, por supuesto, de los límites que tiene el carnaval, que son muchos, ¿no?, tanto por los corsés que ponemos nosotros mismos en nuestro reglamento del concurso o código penal, como quieren llamarlo, como por el público que se acerca al carnaval queriendo escuchar algo básico, ¿no?, que tampoco sea de excesiva complejidad, sin excesivos postureos intelectuales, y llegar a un público más llano, más amplio, más popular, al fin y al cabo, ¿no? El canto a la tierra es uno de los cantos no solamente más presentes en la literatura carnavalesca, démosle por lo menos hoy ese lugar, ¿no?, sino que quizás sea el más poético en el sentido de que es puro y desinteresado, ¿no?, como entiendo debe ser la auténtica poesía. Quizás sea en el canto a la tierra donde yo he visto y sentido el mayor tono poético, probablemente en el carnaval de Cádiz, ¿no? En el carnaval de Cádiz hay muchas. Hay más de una patria, aunque la principal es esta, ¿no? Cádiz, tacita de plata, la isla encerrada entre el viento y el mar. La de las calles estrechas, la de la Alameda pintada de azul. Cádiz, la de las barquillas que inundan la orilla de todas sus playas. La de la caleta, la de las caballas de sangre y de sal. La de la catedral convertida en la plaza. La de la libertad convertida en las flores. La de tanto dolor convertido en la gracia. La del tiempo que pasa y que deja pasar. La que se pone a cantar para olvidar por carnavales. La que con la bajamar hace un altar como le sale. La que abre el puente canal para que salgan todos sus males. Cádiz, la novia del cante, la amante del sur, la del poniente, la de la calle, la gente sencilla pero importante, la pobre pero elegante, ciudad de nuestra salud. Cádiz, tacita de plata, más de plata que tacita, la que siempre resucita por más veces que se muera. La del árbol milenario, la del barco de La Habana, la que por cada mañana hace el día a su manera. Cádiz, la del horizonte con el sol abandonado, la del vino derramado en la tumba del dinero. La de sirenas de astilleros, la del amor en cada barquito de vela. La de torres centinelas hechas de piedras mayores para que sus miradores pasen las noches en vela. Cádiz, no hay más que decir,
No hay más ciudad en el mundo, ni mundo más grande y con más alegría. Que si volviera a nacer, volvería a vivir, a morir y a perder. En la tierra mía. Muchas gracias. Bueno, también aprovecho para saludar a la gente que se ha quedado fuera, ¿eh? Que estáis esperando, que bueno, ya aquí la reventa funciona como en Cádiz, hay sus mafias y sus cosas, pero bueno. En el orden geográfico de las patrias hay otra común entre nosotros, que es la patria andaluza, y que fue objeto de sublimes cantos por parte de muchas agrupaciones de carnaval, y además nunca fue necesario premiar el canto a la tierra andaluza porque era algo que salía de dentro, ¿no? El andalucismo como movimiento político no es algo que esté excesivamente arraigado en Andalucía, por desgracia, pero bueno, está ahí, ¿no? Y cuando se le ha cantado a la tierra andaluza con pasión, pues ha funcionado. Lo que ocurre es que en el año 98 la Junta de Andalucía instituyó el premio Coplas para Andalucía con una dotación económica fuerte, doblando incluso el premio del Falla, y eso animó, entre comillas, lo de animar a muchos autores y grupos a cantarle a Andalucía. Y ya no se le cantó con la misma autenticidad que se le cantó antes, porque claro, las letras estaban ya diseñadas para intentar ganar un premio, ¿no? Un premio que ya digo que económicamente era muy apetitoso, ¿no? Y yo recuerdo que ese año yo llevaba un paso doble en aquella chirigota de las ruinas romanas de Cádiz. Llevaba un paso doble que hice, pero porque me dio la gana, evidentemente. Y bueno, y lo presentamos al premio Coplas para Andalucía porque de alguna forma, rozaba el andalucismo, ¿no? Que era este. En el norte, los del norte tienen una condición que en el sur no la tenemos. En el sur a los del sur puede ser que nos importen las cosas un poco menos. En el norte la miseria no se ve porque va dentro de los hombres. En el sur no hay más miseria que tener. En el norte a los del norte. En el norte mandan blancos con los corazones negros. En el sur mandan los negros con los corazones blancos. En el norte los del sur pasan frío en el tren, en la ciudad y en la gente. En el norte sale el sol escondido. El norte es rico pero aburrido y el sur es pobre pero caliente. Mientras el norte fabrica las bombas que tiran los criminales. El sur aguanta fatiga tragando saliva con ferias y carnavales. Yo soy del barrio bendito del sur infinito de Andalucía, donde la reina alegría a la de los corazones. Y cuando digo del sur, gaditano y andaluz, miro al norte y me lo paso por todos los rincones.
Muchas gracias. El vaso doble gustó. Gustó, bueno, que nos llevamos la ovación, yo creo que más larga y honda de las que nos hemos llevado en nuestra vida como chiricoteros y comparsistas y demás cosas. Pero cuando nos enteramos que no habíamos pasado a la final y nos quedamos un poquito con la cara rota, ¿no? Llevando Cádiz City, La Ruina, que bueno, por lo menos nos llevaremos el premio, ¿no?, de las coplas para Andalucía, ¿no? Y cuando el jurado, durante la final del Falla de aquel año, nos quedamos despiertos, mosqueados, ¿no?, pero pues, esperábamos un premio, ¿no? Y dijeron los premios, ni el tercero, ni el segundo, el primero, ahora tampoco. Y a través de uno que conocía a un miembro del jurado, pues nos enteramos que la letra que más había gustado había sido esta, con diferencia, pero no nos podían dar el premio porque era políticamente incorrecta. Entonces yo ya me puse en contacto con el prenda en cuestión y le dije, ¿tú qué has entendido? ¿Eh? Y me dice, hombre, es que no podemos premiar una letra que se mete con los vascos y con los catalanes. Digo, ¿qué? ¿Con quién? ¿Eso dónde lo dice? Digo, mira, el norte al que me refiero es el conflicto norte-sur. De que hasta los niños de cuarto de eso en ética lo dan. El conflicto universal, norte-sur, económico, social, político. Las bombas del norte no son las de la ETA, son las de la OTAN. Y se quedó así. Pues la gente ha entendido lo mismo que yo. ¿Tú por qué te has creído que te han aplaudido así? Evidentemente. Evidentemente algo no hice bien, ¿no? Porque si todo el mundo lo entendió así, ya después nos dimos cuenta, ¿no?, de que esto despertaba demasiado fervor. La gente, el principio le gustaba, pero le servía para llegar al final, y al final es cuando explotaba, ¿no? Gaditano y andaluz, yo. Que no va por ahí, que es una circunstancia de la vida, ¿no? Pero bueno. En el orden geográfico seguimos subiendo y nos encontramos con la patria española, ¿no? La controvertida patria española. Entonces, pues un canto a la tierra que en carnaval no ha sido muy fecundo, porque se ha identificado normalmente el nacionalismo español con aquella ultraderecha franquista, genocida y criminal que, entre otras de sus perlas, pues prohibió los carnavales, después los devolvió en forma de fiestas típicas gaditanas, permitió el concurso de agrupaciones, pero con un censor que tachaba aquella parte del repertorio que no era afín al régimen o que podía ser de alguna forma tóxica, ¿no?, para la salud ideológica del régimen. Y llegué yo con un repertorio de los míos, pues, imaginaos, ¿no?, me tacha a mí entero, ¿no? Pero bueno, entonces quitando a Antonio Martín, que algún año pues hizo un paso doble memorable, ¿no?, al caudillo y al legionario y esas cosas, ¿no?, todo, en su derecho todo el mundo, ¿no?, de escribirle a quien quiera, faltaría más, pues no se le ha cantado, ¿no? A mí cada vez que me he pensado en el problema español me ha pasado como a Sergio Ramos, ¿no? Y es que siempre he tenido una sería preocupación por la letra del himno de España. No sé si falla la música, falla la métrica, algo falla que no hay forma, ¿no? Entonces, recuerdo que el año de la banda del Capitán Veneno, yo quería chirigotar la comparsa, después del chute de alegría que le di con Aracalacana, quería seguir en esa línea, pasa que, claro, pasa, hace falta un grupo que sabe, ¿no? Y yo llevé este paso doble el segundo, y a ellos les gustó mucho, ¿no? Lo que pasa es que tuvimos que cantarlo en el escenario abrazado, ¿no? Pero ahora os cuento la historia de esta letra porque esta la voy a cantar en modo carnaval porque es más. Sí. Si hay un himno precioso, ese es el himno de España. A mí me pone pitoso cuando gana Alonso o Rafa Nadal, pero el problema del himno es que está chungo de letra. Yo se la voy a poner por España, yo le hoy me siento un poeta.
viva España y Manolo Escobar, viva el rey Juan Luis Zapatero, viva la selección española de fútbol y la de waterpolo, viva la piel del toro Felipe II y el Carlos III, viva esta nación, porque nación es más patriota que país. Y viva Ávila, que tiene un chuletón, que no me lo como ni yo ni el paguirrín. Rin, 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 rin. Viva su mujer, de Raquel del Bollo hasta Agustina de Aragón. Y si tuviéramos a Portugal también, entonces sí sería un pedazo selección. Y aunque en el norte nos den caña y renieguen de españoles, pa' llevarse sus subvenciones son los mejores de España. El himno acaba aquí, no sé si les gustó, la letra hecho regular, pero la otra era peor. No me salió del corazón, pero es que quiero que sepáis que con el corazón solo canto a la única patria que tengo. Y mi patria es Cannabis. Sucedió, bueno, la letra del himno antiguo era un numerito, ¿no? La música tampoco que sea mucho mejor, pero bueno. Sucedió que ante la frustración nacional, ¿no? Por ese himno sin letra, ¿no? Que había tú en las Eurocopas y los Mundiales, ¿no? Argentina, ¿no? Alemania, Brasil, ¿no? Cantando el himno a todo el mundo. Y al lado la selección española. Pues dijeron, esto hay que elevar la moral nacional como sea. Y la SGAE organizó un concurso para ponerle letra al himno. Se presentaron 7.000 letras. A ver, sería una reliquia leerla. Anunciaron que la letra que el jurado estimase ganadora pues sería presentada públicamente por el tenor Plácido Domingo el día 21 de enero de 2008, que era el día que debutaba la banda del Capitán Veneno en el Falla. Y entonces dije yo, ya está, cantamos Y Caminito del Falla, que la gente cree que no la vamos a cantar, pero la vamos a cantar. Cantamos después esto, que por la mañana lo va a presentar Plácido Domingo y vamos a pegar un pelotazo. Lo que pasa es que hubo un riesgo no calculado y ya no salió tan bien la jugada. Y es que 3 días antes el jurado llevó la letra que estimó ganadora, se la llevó a Plácido Domingo, y cuando Plácido Domingo leyó la letra, digo, esto lo va a cantar la infanta, la normal o la otra. Bueno, cualquiera de las... Esto no lo canto yo. Imagínense cómo sería, ¿no? Que Plácido Domingo, bueno, yo tengo un prestigio y una cosita que no. Y ya no se supo más de la letra del himno. Y desde entonces hasta hoy, pues la letra del himno es O. Ya está. Pero bueno, ahora ya, bromas aparte, yo he tenido siempre una patria que he sentido como mía por circunstancias. Políticas, sociales, estéticas, musicales, literarias, y es una patria que realmente es un continente, que es toda Latinoamérica, ¿no? Que la he seguido con mucho más interés incluso que el devenir de mi propio país. Y entonces en Los Parias le brindé un homenaje que pasó un tanto desapercibido, pero que para mí fue muy importante, ¿no? Porque no lo había hecho nadie, yo lo hice con todo el cariño del mundo, ¿no? Era muy simple, decía una cosa así. Desde siempre llevo donde voy como mi segunda bandera.
ya el primero de los continentes, el nuevo para los de afuera, donde aprendí la palabra, donde nació la canción, donde Sandino llevará, donde la revolución, donde el calor se derrama, donde tomaban café, y entre la selva y La Habana, negros iguales que usted. Cinco siglos lleva Sudamérica bailándole al tirano. Si los españoles fueron crueles, peor los norteamericanos. Va por el gaucho, va por la pampa, va por el río del Amazonas, va por Neruda y va por Martí. Va por Allende, por Santiago, va por el indio, por el mestizo, va por el boca y el guaraní. Va por el río de la plata, y va por su plata, y va por cada mulata, y va por su libertad. Donde el calor se derrama, donde tomaban café, y entre la selva y La Habana, negros iguales que usted. Y ya más patria, pues, un paso doble a la Vía Láctea para este año que viene, pero me parece ya un poco excesivo, allí a la gente no le gusta el carnaval. Bueno, dentro de del canto al amor y el canto a la gente, hay una intersección en el que convergen algunos sentimientos universales un poco indefinidos, algunos más insignificantes y nimios, otros más trascendentes, que normalmente corresponden a ese género que podríamos decir así coloquialmente como la paranoia del poeta, ¿no? Es un género en el que yo, un territorio en el que yo me he desenvuelto siempre con muchas ganas, ¿no? Porque entiendo que además es el territorio que más proclive, ¿no?, a que el poeta derroche ahí lo que lleva dentro. Lo que ocurre es que el concurso del Falla, pues la gente se lo toma muy deportivamente, ¿no? Muchas veces parece un campo de fútbol en vez de un certamen de carnaval. Y entonces los textos poéticos, hey, guay, y a lo mejor los valoran más en agosto, ¿no? Y yo, bonito estaba que, bueno, te lo canté en febrero, te quedaste igual, pero bueno, lo que quieren en el concurso son letras que compitan, como dicen ellos, ¿no?, en el argot, ¿no? Esta letra compite, esta es muy bonita, pero esta no compite, ¿no? Entonces tienes que negociar con los grupos para conseguir colarle de vez en cuando esos goles, ¿no? Tú la cantas, ¿eh?, que yo me hago mi onanismo intelectual, ¿eh?, y tú la cantas y ya, bueno, ya veremos. También hay otras más comerciales, ¿no?, aparte, ¿no?, pero esa la canta. Y eso suele suceder cuando el grupo es nuevo. Cuando coge un grupo nuevo, se las puede colar, ¿no?, porque está todo el mundo un poquito acojonado, ¿no?, diciendo, a ver, colgado este, como yo diga, que no canto esto, me voy a la calle ya, ¿eh? Cuando ya el grupo se hace fuerte es más difícil, ¿no?, es más difícil convencerlo. Pero cuando coge a un grupo virgen, como cogí yo a Los Millonarios, que era el primer año que salían todos conmigo, ¿no?, pues llegué el primer día, ¿no?, el día de Reyes, que le dicen ellos, ese día en el que yo les presento parte de lo que tengo de repertorio, y les canté el paso doble, fliparon, le canté la presentación, fliparon. Y digo, bueno, ahora voy a cantar una cosita que tengo para el popurrí, que es para... Ya le habíamos presentado el tipo, la idea, ¿no?, sabiendo lo que íbamos.
estaban todos flipados, ¿no? Digo, este es el momento. Y digo, esto lo vamos a cantar antes del final, la tercera cuarteta, vamos a hacer un paroncito y nos vamos a pegar una baladita guay a media luz, ¿eh? Y lo pasaron regular. Y le canté esto, ¿no? Me enamoré de una mujer que era tan pública y plebeya, que cada noche se peinaba con los rayos de la luna, y entre el oscuro de sus trenzas se amarraba una a una las más lejanas estrellas. Y era tan bella, tan vulgar, tan asesina y tan caliente, tan distinguida, tan urbana, tan delincuente y tan culpable, tan prostituta como yo, tan cínica y tan miserable, que soportaba a la gente. Tenía historias para regalar, las que no caben en 100 libros. Tenía la lluvia y la nevada como única agua de baño. Tenía una edad tan consagrada que sus eternos cumpleaños lo celebraba por siglos. Solía sangre y libertad levantarse de la siesta. Sus huesos eran de alquitrán y sus pestañas de metales. Y era tan pura que al llegar en la noche de los carnavales se disfrazaba de fiesta. Me enamoré hasta de las letras de su nombre. Quizás usted ya sepa la mujer que digo. Quien se la cruza no la deja en el olvido. Aunque haya sido de la mano de otro hombre, con ella tengo el mundo entero en un detalle. Por ella amor y todo lo he dejado. Permitan que se la presente y encantado. La calle Muchas gracias. Pues, y cuando dije la calle ya suspiraron, ¿no? Los mantuve en la intriga, ¿no? Como la palabra en cuestión no aparezca rápido, ya empiezan a poner la cara de, ¿esto qué? ¿Esto qué es una mujer? ¿Esto qué coño pinta aquí? Vamos hasta que al final, cuando dije la calle, hicieron todo ahí, ¡ah, carajo, Juan, qué guay! Ah, claro, vamos de indigente, piro por la calle. Otras veces, pues no lo consigo, ¿no? Depende del año, ¿no? Por ejemplo, el año de los peregrinos, yo tenía una letra que era mi favorita, porque era, para mi gusto, era la más poética. Entonces, lo que hago es que le llevo un bloque de 4 pasodobles y se los voy cantando en orden, tal como yo creo que le van a ir gustando, ¿no? Y efectivamente se va cumpliendo el guión. Canto unos flipan, le canto otros flipan más, le canto otros flipan más. Y digo, ahora, el momento, ¿no? Que ya están, todo el mundo nos hemos venido arriba y le voy a cantar esto. Y bueno, ahora os voy a cantar un pasodoble que está dedicado y me dicen, no diga nada, cántalo. Claro, porque ellos sabían que yo quería explicarlo, ¿no? Cuando yo digo, bien, no, este, alguna cosa rara trae, que la quiere explicante, ¿no? Y digo, bueno, claro, ellos quieren ponerse en el lugar del público, ¿no? Y les canté esto, ¿no? Aquí donde el hombre se vuelve decente, a donde el sudor se convierte en el vino, a donde el dolor borra cuentas pendientes, aquí donde siempre se acaba el camino, mi patria, mi escuela, mi templo diario,
aquí, donde el mundo al pasar, el paraguas y el llanto se quedan afuera. Mi cárcel y mi catedral, con su cura, su altar y su confesionario. Aquí donde Dios al entrar se convierte sin más en un hombre cualquiera. El rincón, el último rincón, a donde aún se celebra lo de la multiplicación, cual si fuera el milagro del pan y los peces. Yo he visto mil veces venir de la playa solas las caballas sin su pescador, que espera dentro cantando y multiplicando por mil la alegría, que es el pan de cada día. Si no hay otra solución, cuando llego siempre se han ido los males y los dolores, porque amigos que son amigos hacen de amigos y amores, y que no tendrán sus vitrinas, como será su veneno, que las mujeres van tranquilas y los guardias tienen miedo. Lejos de todos ustedes y del mundanal ruido, entre sus cuatro paredes la vida tiene sentido. Me da igual que exista un Dios que resucite mi alma, porque como aquí me tratan, nadie nunca me trató. Aquí dentro soy feliz, aquí tengo vida eterna. Aquí dentro hay un país que el que bebe lo gobierna. Y con la copa en la mano ya nos tocaba brindar. No da igual lo que dure su majestad, pero larga vida tenga la reina. Me refiero a la reina, a nuestra única reina, nuestra vieja taberna. Y me dijeron, Juan, ese cuando te llamen un añito de Cosmopoética lo canta allí. Así que es que la palabra aparece muy tarde, te aparece al final, ¿no? En el verso 9 o en el verso 10 todavía, ¿no? Pero al final está perdido, ¿no? Bueno, bueno, vale, pues, me llaman de Cosmopoética un año la canto. Algunas veces no, ¿no? Algunas veces pues, ha colado. Este año hice lo mismo con los mafiosos, ¿no? Y le canté unos cuantos, y cuando ya estaban, yo, mira, oh, guay, digo, ahora le voy a cantar el que a mí me gusta. Y le canté este. Por más que este mundo reviente de odio, miseria y maldades, por más que rechinen vértebras y dientes y el castigo del dolor no tenga edades, por más que se digan verdades, saberlas no sirve a la gente. Y entre tanto sufrimiento, galopando pasa el tiempo con la muerte a toda prisa. Y para seguir viviendo hace falta una sonrisa. Hace falta la sonrisa descalza, la sonrisa contagiosa y caliente, la sonrisa que es como la esperanza y la sonrisa inocente. Sonrisa que es como la luz del faro de la humanidad. Sonrisa que en quien se fabrica su boca bonita abre de par en par. La sonrisa es un te quiero que da calambre en el alma, y por poquito que valga ya vale más que el dinero. La sonrisa es la campana que anuncia pura la vida, un amor a la medida que en tus labios se derrama. Tu sonrisa no se va, tu sonrisa no se va, ni con las cuatro estaciones, porque estalla al escuchar, porque estalla al escuchar de mi comparsa estas canciones.
pensé en el mundo con que tu sonrisa aguante, todo sobra, nada es importante. Y si la tengo delante, ya no quiero otro Dios que se apiade de mí, ni otro verso más grande que hable de ti. Con tu sonrisa ya tengo bastante. Esta mañana viniendo para acá me preguntaba una paisana vuestra del periódico Córdoba, Córdoba Hoy Es, ¿no? Y me preguntaba que si había que democratizar la poesía, ¿no? Para restarle ese punto elitista que siempre ha hecho que se aleje. De alguna forma, ¿no? de las clases populares, ¿no? Y yo decía que no era necesario tampoco, ¿no? Pues el asamblearismo, esto de democratizar la poesía y someterla a referéndum, esta llega, esto no llega. Bueno, la poesía siempre ha tenido ese punto elitista. No es elitista, es que no es para todas las sensibilidades, ¿no? E incluso dentro de los grandes apasionados a la literatura, a la poesía en particular, como yo, pues hay poetas consagradísimos universalmente, ¿no? Que a mí no me dicen nada, y otros que no tanto y a mí me llenan, y eso es una cosa muy particular y muy subjetiva. Hay veces que el poeta da en la tecla y veces que pone el acorde entero, ¿no? Hay veces que lo que hace pues le gusta a unos cuantos y hay veces que no, que da el acorde completo y hace y consigue que el universal sea compartido por todo el mundo, ¿no? Eso no tiene ninguna ciencia, afortunadamente, ¿eh? Y así se mantiene en el terreno mágico del arte. De todas formas, yo creo que en carnaval a lo que más se le ha cantado es al propio carnaval, ¿no? Yo lo tuve siempre como una religión pagana, por supuesto, como son todas las religiones. Y en el año de los peregrinos, pues, decidí hacer algo que llevaba mucho tiempo queriendo hacer, y es transformar ese credo que aprendí de niño, que no me terminó a mí de convencer del todo, ¿no? Y sobre todo a medida que fui creciendo, y sustituirlo por esos iconos que en los que realmente he creído y han presidido y han guiado, si no toda mi vida, una parte muy importante de ella, ¿no? Creo en ti, oh todopoderoso carnaval de Cádiz, creador del cielo inmenso de los pobres, y creador de la tierra como calle. Creo en el tío de la tiza, su hijo primero, y en todos sus hijos, los otros, los chirigoteros, que los concibieron por la obra y la gracia del divino espíritu que el buey lo necesita, el pueblo que aquí nació de la Virgen Tacita. Para papá, para papá, para papá. Para pa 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 para pa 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 para pa pa. Creo en ti, oh todopoderoso carnaval gaditano, que padeció el poder bajo tantos tiranos, hasta ser crucificado, muerto y sepultado. Que desde lo profundo de los infiernos resucitó al tercer siglo de entre los muertos y ascendió a la cruz verde, y allí está sentado a la izquierda del fallán, a donde brilla su reino,
para que la gente viva feliz, aunque no tenga gobierno. Creo en el espíritu libre y santo, y en la iglesia de los compases celestiales, y en la comunión de la gente cantando, y en el perdón de los pecados inmorales, y en la resurrección de las caras pintadas de blanco, y creo en la vida eterna de los carnavales, y creo en la vida eterna de los carnavales. Muchas gracias. Bueno, cuando he dicho antes que el canto a la tierra puede que sea el que contiene el punto más poético por lo desinteresado que es, alguien me dirá, bueno, ¿y el canto al amor? Porque al amor se le ha cantado en carnaval, y también confieso que ahí, tanto en comparsas como en chirigotas, hay piezas sublimes de muchísimos autores dedicadas al amor, correspondido o no, o al desamor, o que no canto, porque supuesto, pues yo solo canto cosas mías, ¿no? Para eso están los cristalitos, ¿no? Y muchas piedrecitas preciosas que hay ahora, ¿no? Claro, yo el problema que tuve es que durante casi toda mi vida sentimental fue un desastre, ¿no? Entonces me daba para cumplir, pero ya está. Entonces, pues nunca la cosa nunca funcionaba, ¿no? Evidentemente algo fallaba en mí, no más que siempre culpa de ella, ¿no? Pero, ¿cómo le canto al amor, no? Si el que tengo no me gusta, ¿no? Entonces me tenía que inventar las musas, ¿eh? Entonces salían guay por eso, porque no eran verdad. Claro, porque eran inventadas, ¿no? Yo recuerdo especialmente uno que de los Yesterday, que creo que lo que no, era realmente era muy triste. Ahora os cuento por qué. Y decía así, ¿no? Bueno, al principio no es muy poético, ¿no? Después, al principio explica. Cuando en una pasarela aparece una modelo con chaqué de lentejuelas y falda de terciopelo, con andares impecables y perfumes de Chanel, me entran ganas de preguntarle, ¿tú de qué comparsa eres? Son fantásticas, divinas, de plástico y silicona. Son igual de femeninas que el palo de una fregona. Se entregan apasionadas a los hombres gilipollas, porque están enamoradas del dinero y de las joyas. Yo prefiero seguir buscando los defectos y los encantos de una dama golfa y valiente, verdadera como la guerra, despeinada como la tierra y canalla como la gente. Yo prefiero una compañera perfumada con la madera, con el cuero y con la palabra. Hembra, una mujer para mí debe ser mucho más que una hembra, que desprecie la corbata y el Chanel, el dinero y la mentira. Solo por esa mujer valdrá mi muerte más que mi vida.
Es guay, ¿no? Pero personalmente es triste, ¿no? Porque claro, tú imagínate, ¿no? Que tú estás casado ya en la última etapa ya de tu matrimonio, ¿no? Y yo viendo yo la terraza, ¿no? Está así cerrada y esto, y ella así en el salón viendo Médico de Familia, ¿no? Y escuchándome, porque me estaba escuchando, claro. Y yo, digo, estaba flipada. Digo, ¿qué te gusta? Y dice, está bonita la música. Es obvio, ¿no? Pues lo que hay, ¿no? Pero bueno, entre las niñas y las madres, los cuplés, la suegra, bueno, hice lo que pude, ¿no? Yo recuerdo que durante mucho tiempo llevé por bandera este poema de la banda del Capitán Veneno, que fue de esas veces también que cuando lo llevé al grupo, estaba yo ese día entonado, estaba bien, estaba motivado, me lo creía todo y convencía a todo el mundo, ¿no? Después cuando ellos lo cantaron en el teatro, no tanto, se reconoció en agosto, ¿no? Como pasa con estas cosas. Pero yo lo llevé como uno de mis pasodobles bandera, por desgracia, durante muchísimos años. Decía así. Este sí era de verdad. La soledad es testigo de mis castigos y glorias. Primera de mis amigos, la llevo conmigo igual que una más. La soledad me hace libre, la linda soledad no me engaña. Cuando el mundo se va, soledad es la última que me acompaña. Y es la única hermana que vence a la puesta de sol cada tarde. La presunta culpable del amanecer solo ante mi ventana. La que llena mi cama de amores y niños, de abuelas y padres. Ay, mi soledad, a nadie nunca como a ti le he sido fiel. A lo mejor te llevo un día ante el altar, porque en verdad quiero a tu vera envejecer. Ay, mi soledad, hemos cruzado tantas ciénagas los dos, tantos secretos que nos podemos contar, tantas palabras que dirían que es amor. Ay, soledad, que a tu manera subes y me das la mano, y así los dos caminamos juntos por la carretera. Hay soledad pa' mí, que yo soy un varón, y tu silueta de mujer tiene el deseo embriagador de otras mujeres que ya no me inspirarán estas canciones. Y aunque muera contigo, por Dios, soledad, solamente te pido que me abandone. Está guay, pero el brazo derecho lo tenía como Novak Djokovic. Sí, está bien para una temporadita, ¿no? Pero bueno, durante aquellos años también, con el mismo sentimiento de frustración, hice para mí una de las más sentidas, y algunas veces cuando recuerdo y digo, ¿cómo hiciste esto? ¿Cómo en quién te inspiraste, ¿no? Y
como este año Cosmo Poética le hace un guiño a Italia. Oh, dona mía veneciana, más que bien que di mi cuore, di mia urbe en mi raza, oh, mia gondola finale, abre tu animal cantare, di mia serena comparsa. Interminabile signora, si cada giorno è un lamento, e ve che se sfugare il tempo, e ve la crisi in aggravare, il dia non tiene finale, la vita è un aburrimento. Torna la felicità, chiama la porta di tua casa, è mia comparsa, è un regalo di carnevale, mascherato di nostra locura, una pompa di allegro cantare, una magia che il male ti cura, un tesoro che cava a febbraio, disparata mio sentimento, un tesoro che arriva di Cadi, dalla mesma tassita di argento, ponte la maschera bianca e subi alla gondola, viaggia per tutti i canali di nostra città millenaria, antichi che algún día se hunde en el mare, uguale che tutto se hunde la morte, e che la vita te importe, con salute, amore e libertà. Torna la felicità, chiama la porta di tua casa, è mia comparsa. Oh, donna mia veneziana, maschera bianca di mio cuore, di mia urbe e mia razza. Oh, mia gondola finale, apre tu anima al cantare, di mia serena comparsa, serenissima, serenissima. Muchas gracias. Está guay, ¿eh? En italiano y todo. Bueno, afortunadamente llegó un momento en que apareció el amor de mi vida, correspondido incluso, y ya todo eso pasó, ¿no? Y entonces ya pude hacer canciones de carnaval de verdad, de amor de verdad, ¿no? El año de la guayabera me estrené, ¿no?, con aquella que hablaba del millonario que me escribía, ¿no? Bueno, no voy a pegar, a ver, está por aquí. La voy a cantar porque ha venido ella y quiero que está bien. Es que además es la primera vez, es que este no es tanto el valor literario que tiene como el valor histórico. Porque es la primera vez que yo canto un paso doble de amor, de verdad, que es real, ¿no? Que la música era real y todo lo que contaba era verdad, incluido el incidente que narro en el nudo. Y decía, el millonario que me escribía, de pronto un día se enamoró de los encantos de una doncella, se fue con ella y se perdió. Yo que creía que ese hombre era diferente al resto de los hombres, que era lo bastante lúcido y prudente para no caer en un error tan torpe y tan adolescente. Y resultó que estaba
más loco que cualquiera, y que la primavera me lo desataba. Y aquella niña que tanto quería lo volvió loco más todavía. Recuerdo aún esa noche de agosto en la que se me rompió el corazón, cuando convocó a los 15 casi por sorpresa y con la ausente mirada de un loco, puro en la mano y alzada la voz, empezó a clavar puñales en nuestras cabezas. Que el mundo entero se enteré que yo me caso mañana, que la comparsa pa' ustedes, que yo me voy pa' La Habana, que vuelva Martínez, Ares, Martín, Carapapa y quien quiera volver, que ahora soy yo quien no sale, me voy con una mujer que no la cambio por nadie. Y antes de los carnavales en La Habana me presento, y menos mal que al final lo encuentro cantándole esta bella canción. Gaditana y habanera, habanera y gaditana, me voy mañana, pero a tu vera hay una manera de nunca perder nuestra luna de miel sin irnos de La Habana, y es volver al Falla con la guayabera. Muchas gracias. Claro, ese año podía cantar lo que quisiera, porque como no iba a ver comparsa, lo que cuento en medio es verdad. Estaba en otra historia, estaba muy enamorado, estaba yo con mi rollo de la boda, y después de Los Millonarios tenía más ganas de... Y además quería que Antonio Martínez Ares ganara sin dificultad, ¿no? El chaval, un año que vuelve, ¿no? Después no quería ponerle resistencia, ¿no? Bueno, y tampoco la tuvo. De hecho, a mí es una de las comparsas que he hecho que más me gusta, ¿no? Porque como no le gusta a mucha gente, pues me gusta a mí, ¿no? Le gusta a todo el mundo, no hay algo que no he hecho yo bien, ¿no? Porque yo eso de escribir para todo el mundo, pues tampoco es una cosa. De hecho, ya al año siguiente, con Los Peregrinos, ya el grupo ya estaba crecido, ¿no? Ya había ganado con Los Millonarios, ya se había quedado sin la final con La Guayabera, y ya estaba más exigente. Y me quedaba una pieza por llevarle del popurrí. Y le llevé una que después me hicieron cambiarle. Porque al principio les gustó, pero después decía que es que ellos no la sentían. Y yo entendía que era algo porque no se había hecho nunca, ¿no? Y es el peregrino, ¿no? Cuando llega a Cádiz, entra por el rollo del carnaval, y de pronto se encuentra esto. Que narro a continuación, que al final fue sustituida por otro piropo a Cádiz, porque como no había ninguno, pues querían otro. Y yo dije, mira, esto no va a tener efecto, antes del credo vamos a cortar un poquito, vamos a cambiar. Bueno. Pero la auténtica cuarteta que precedía al credo era esta. Quien lo conozca verá que hay algunas similitudes en algunos pasajes. Su belleza era tan pura que parecía una máscara, su perfil una escultura, su risa una canción, sus manos eran dos noches de las que nunca se acaban, su pecho y sus caderas las riberas de su corazón, su boca una ciudad en estado de alarma, su paso el desfilar de una comparsa a la muerte, su lengua el diccionario de las prohibidas palabras, sus ojos eran el mundo abandonado a la suerte. Piel era la flor de la canela en la rama,
su vientre un altar para trobar en privado. Y encerraba entre costillas misterios de su alma y en su espalda las lágrimas de amor del pasado. Por más carnavales que anduve y mujeres que confundí con el amor que no tuve, con una nube de mí. Nunca había visto una musa de piel, de carne y de hueso, como si fuera una luna debajo del universo. Y a ustedes no les sonará su cara si acaso yo se la presento. No es la calle que en su día yo cantara, es la mujer profunda y clara que andaba dentro. Muchas gracias. Pero bueno, yo quería otra letrita a Cadri. El canto a la gente es el canto a las cuestiones sociales y políticas que también ha estado presente siempre en el carnaval. Lo que ocurre es que, bueno, eso no normalmente no permite tanto tirón literario como el resto de los cantos, ¿no? Una de las canciones que he escrito para el carnaval con las que más me he identificado probablemente sea una que muy poca gente conoce porque la guardamos, era el año de Catastrophe Magic Band y la guardamos para la final, ¿no? Lo que ocurrió es que el día de la final teníamos una actuación en los Estados Unidos y no pudimos cantarlo, ¿no? Pero fue a propósito de comentando, ¿no?, que un día con mi padre, ¿no?, que las letras de carnaval, el problema que tienen es que contienen una ideología y es la ideología del que la escribe, claro. Después tienen que cantarla 15, que puede que la compartan o puede que no. Y yo le decía a mi padre, bueno, es que el que no la comparta o la canta o se va. Yo, ¿qué quiere que haga? Que piense por 15, no puedo contener 15 ideologías. Dice, tú eres como Emilio Moro, ¿no? Yo tengo lo que me gusta, que para eso es mía la guitarra, ¿no? Yo no conocía a Emilio Moro, pero por lo visto había sido un rumbero de la época, ¿no?, que tenía una que empezaba así, yo toco lo que me gusta, que para eso es mía la guitarra, ¿no? Y digo, qué guay eso, ¿no? A ver, ¿cómo es? Y digo, a ver, el paso doble de Catastrofe, ¿cómo queda? El año de Catastrofe, digo, yo toco lo que me gusta, pa' eso es mía la guitarra. Y mira, entra bien, lo voy a seguir. Canto lo que diga el alma, que pa' eso está en mi voz. Hago canciones que asustan, que pa' eso es mía la palabra. Y si a ti no te gusta, no me aplaudas, que yo me aplaudo por los dos. Encontrarte lo más chulo es imposible, encontrarte lo más chulo es imposible. Pero que me den por culo si no soy así de libre. Y si a ti te pasa algo parecido y ves también que ya hay motivo para la revolución, ponte a mi lado, que a mi lado solamente hay un peligro, que te contagie el mismo ritmo y la misma respiración, cantes la misma canción y escribas luego el mismo libro. Ni si ni la calle no se nos olvidan y nunca damos por perdida la batalla del progreso. Y a todos los canallas del Congreso les apretamos el pescuezo hasta vengar nuestras heridas.
Y si por estas cosas aún te queda sangre en las venas, entiendes la manera de mi letra y de mi cante. Yo no maldigo al poeta que inventa una letra de pena y dolor, solo digo que amor a la gente le falta algo más importante. Y es que pongamos la guitarra, la palabra y nuestra voz, pa' que el pueblo se levante. Muchas gracias. El pueblo se levanta cada vez que va a coger mando a distancia. Entonces, para acabar con un poquito más de alegría, me gustaría seguir aquí un ratito más con vosotros, pero el programa de Cosmopoética sigue. Pues quisiera despedirme en este tono social de compromiso. Con algo que seguramente quienes lo recuerden, pues les, además del compromiso social, les abra un poquito de ventana a la alegría, ¿no? Esto no es más que una farsa y un cuento de carnaval. Ojalá fuera yo millonario y pudiera escoger libremente a la luna por lámpara única para mi casa. Ojalá mis paredes tuvieran en el techo millones de estrellas. Ojalá que esto no se muriera cuando acabara nuestra comparsa. Pero como tanta gente de este maldito país, estoy viendo que los millonarios son más millonarios y que yo por vecina tengo a la ruina en la puerta de enfrente. Y llegado el momento presente, ya la gente ya más no le queda. O este pueblo me enseña los dientes, o esta farsa será verdadera. Y llegado el momento presente, ya la gente ya más no le queda. O este pueblo me enseña los dientes, o esta farsa será verdadera. Como no tengo a nadie que me quiera, pues no me pienso despedir. Ya no hay nada más que decir, solo me quedan irme a mi manera. Y como no tengo a nadie que me quiera, pues no me pienso despedir. Ya no hay nada, ven, aplaudimos que ya estoy subiendo betón y ya no llego. Nada que decir, solo me queda. Muchas gracias.